Делах кхоьруш болчеран сифаташ, хӀун сифаташ ду, хӀун сифаташ хуьлу хьо Делах кхоьруш? ХӀун хила деза хьоьгахь? Делах кхерар хӀун ду элира? Дала де бохург дар, цо Ӏаддита бохург Ӏаддитар. АллахӀаний хьайна, АллахӀаний цуьнан Ӏазапана юкъахь хьайна пардо хӀоттар. Дала де бохург дар, цо ма де бохург Ӏаддитар ца элира кхой. ТӀаккха церан сифаташ, Делах кхоьруш болчу лайшин сифаташ, хӀинца оцу аятехь дуьйцу. الذين يقولون, шаьш олуш, шайн доӀанашкахь цара олуш хилларш бу хьуна уьш: ربنا, хӀай тхан Дела, إننا آمنا, оха ийман диллина хьуна, хьоьга. Ахьа ваийтина волу пайхамар, цул хьалха бахкийтина болу пайхамарш шига, маликашех тешаш ду хьуна тхо, къематдийнах тешаш ду хьуна тхо, къадарех тешаш ду хьуна, арканул ийман, ялх и ду-кх уьш, шаьрга а цара тешаш берш бу уьш. Оха массарна ийман диллина хьуна. فاغفر لنا ذنوبنا, тхан къиношна гечдехьа, وقنا عذاب النار, цӀера Ӏазапех кӀелхьара а дахахьа тхо. Бохуш доӀанаш деш болу, и доӀанаш дар церан сифатех, сифат ду хьуна Делах кхоьруш болу лайшин сифатех. ТӀаккха кхин муха ду церан хьал аьлча, الصابرين, собаре бу уьш. АллахӀна Ӏибадат дечу хенахь собаре бу уьш. АллахӀна Ӏеса ца хила а собаре бу уьш. Шайна тӀе халонаш тӀехӀоьттинчу хенахь собаре хуьлу уьш. Массо а тӀаьхьа собар деш бу хьуна уьш. ШолгӀа сифат, кхин хӀун сифат ду церан? والصادقين, даггара лелаш бу уьш, шаьш ийман дилларехь, шайн Ӏибадат тӀехь, шаьш олуш дерг хуьлийла иза, шаьш деш йолу Ӏамал хуьлийла, массо а оцу хӀуманашкахьа даггара лелаш бу уьш, моттаргӀанаш дац цаьргахь, мунафикъ сифаташ дац цаьргахь. والقانتين, АллахӀна муьтӀахь бу-кх уьш. АллахӀна кхоччуш муьтӀахь бу уьш. Шайн Дала де бохург дар тӀехь. والقانتين. والمنفقين, иштта Делан гӀуллакхехь шайн даьхни дӀахьажош бу уьш. Закат дерг дӀа а ло цара, сагӀа дерг ло цара. Къайлахь гуш а Делан гӀуллакхехь шайн даьхни дӀахьажадеш а бу уьш. والمستغفرين بالأسحار. Ӏоькъана самабовлий АллахӀе шайн къиношна гечдар а доьху цара. Церан сифаташ والمستغفرين بالأسحار. Цунах цхьаболу Ӏилманхой хӀун деш хилла? Ша тахӀажжуд дина ваьллачул тӀаьхьа, азан далийта, сухьур хан юкъе, марха лоцу хан юкъе. Оцу хенахь охьа а хуьлу, оцу аятан кӀел ву ша вахийта, салафаша доӀанаш деш хилла, أستغفر الله، أستغفر الله, والمستغفرين بالأسحار аьлла, хьахийна болу дела, сухьур хенахь, ламаз дала йолу цхьа кӀезиг хан юкъе. Оцу хенахь АллахӀе шайн къиношна гечдар доьхуш хилла цара, أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله олуш.